Tapi tu. Apa kendak kau? Asoy dah. Beberapa hari aku idak main Instagram. Sudah banyak yang DM ngasih tahu aku kalau people di negara plus 62 ni makin aneh-aneh, Bang. Aneh cak mano ni? Kito cek dulu kalau cak itu. Kau ni ngapo? Oi, Bro Kondor. Segalo mie dan bumbu-bumbunyo kau jadiin aksesoris di muko. Uji kau belagak. Yang ado kau tu malah mirip boneka Chucky, woi. Baru sikok ini. Semoga bae dak katek yang aneh-aneh, ya. Kita cek lagi. Ya saman kau ini ngapain pula, oi? Sabun kau emut. Uji kau itu es krim. Lagi kau sakit, oi, Bro Kondor. Aduh, ngapa makin aneh nih people plus 62 ini. Tapi sabar juga, kalau masih ada sikok lagi kan. Itu tadi apa, eh? Dogan apa belewah? Kita cek lagi, eh. Dan ndak kuat aku. Guys, tulis komen di bawah. Itu tadi buah apa? Belewah, semangko, apa dogan? Dan pindah dulu aku kau cak ini. Pochinki be lah, ikut beperang aku. Ah, jujuk nih kalau sudah mandi lamo nian. Entah ngapain di dalam kamar mandi tuh, ngabisin sabun kali. Apa lah. Nah, cak mano caro ngilangke cinto? Wah, ya langkah pakam kau nih, Dek. Jadi cak mano caro ngilangin cinto tuh? Udah. Kau ke warung, beli Wipol, tegok. Hilang cinto kau. Oh, ya langkah lincah mulut budak kecil ini hari. Ngilangke cinto, buyan. Buyan, buyan. Behel kau. Nyolot nian. Itu behel apa sisa permen Yupi, eh? Buyan. Cuk, bukan adik aku. Eh, ngapa, Jok, kau cak sok nian itu? Ini nah, Juk, ada telok kodok pacak ngomong. Telok kodok pacak ngomong. Guys, tulis komen di bawah. Kira-kira ini adek siapa? Mention kakaknyo. Buyan. Lah, ngapo nih penjualan pempek kulit biawak makin hari makin menurun, eh? Dari mulai grand launching sampai sekarang cuma terjual tiga biji. Tapi giliran pempek telok anaconda laris manis. Ada yang dak beres ini. Caknyo aku harus cek lapangan ini. Jangan-jangan lantur, lanang lentur, idak berjualan dengan bener ini. Ai, cek dulu ini. Lantur, oi lantur. 10 di 8. Wajar dak laris-laris jualan pempek biawak aku kalau cak ini jualannyo. Woi lantur. Aduh ya kakak, maaf ya. Yang halus dikit kalau ngomong. Lembut nawarin. Sorry ya. Halo semuanya, salam kenal. Iya, 11 8. Oh. Nah, cak itu kan lebih asoy, lebih sembriwing. Galak kau ku kenalin sama Zilong. Mau dong. Men lanang bae begancang kau, eh. Berkondor ini. Kita lanjut jualan lagi. Apa diperkosa? Lebay nian kau ni lantur, awak kelemakan. Ado-ado bae, oh, karyawan cak lantur ini. Tak teman kamu yang cak lantur, lanang lantur. Makan ketang buru-buru. Makan mantan cari yang baru. Buah kelapa ada di hutan. Di hutan banyak dahak. Buat apa ingat mantan? Mending ingat Tuhan. Jalan-jalan ke Kaju. Naik mobil bersama teman. Selamat malam kekasih baru, salam hancur buat sang mantan. Berenang-renang ke tepian, berakit-rakit ke hulu. Kasihan mantan masih sendirian, melihat aku ke penghulu. Kita dari Geng Jomblo.